Tráthnóna Geraldine a bhí ann. Bhí osin agus ifa sa seomar teilifíse ag féachaint ar an glór faisnéise primetime. Chlór faoi athrú na héróide a bhí ar siúl. Cheap ifa gur feib chasta í. Thosaigh osin ag smaoineamh siar ar na gheabhraí a d'imigh thart. Smaoinigh sé ar gheabhra na bliana roimhe sin. Bhí aimsir uafásach uair nachtúil ann. Thit an teocht 8 géim faoin róbhfhainte. Bhí fadhbanna mhóra ar fud na tíre. Phléasc píobáin tasa i dtithe agus bhí uisce ar fud na háite. Rinneadh lán do máiste do thithe. Bhí costas ard leis na fadhbanna a dhéisiú. De thoradh na fadhbanna thosaigh costas áirithis ag méadú. Tharla timpiste ar na báithre de bharr na Drochaimsire chomh maith. Thit crian de bharr stoirmeacha agus gaí ard. Rinneadh damáiste do charranna. Tharla tuilte ar fud na tíre. I gCorcaigh, bhí ar na seirbhísí éigeandála dula gabhair ar dhaoine a bhí sáite ina dithe. I maidhle a chlia, rinneadh damáiste do thithe agus do charranna de thoir na dílte. Deir eolaithe go bhfuil poll sa trath ózón. De thoradh an fáil tá an cnapaíonn aghaidh ag lá. Is dóigh le hosaíonn go bhfuil ár dimpeallacht i mbaol.